Na kwariganira twimanya mangana majya senchera yo bwikiraniye cy'insaiko michebono marogo bagwetera radio vuna 102.0 FM kwenda yo senchera yo bwengeri tangani Mubungo nyari bari chache Richard Nyagakatongi nigaragire kyare bikore by'abonchori ababosongo kona kominyaki wakerengaki Wodi abo baracho nigere nekiewe ekwego keriana mona sense mo echipare chichero siwe nako bachinyinge cyabo mo chandonde bonota iyo abantu bagakoregasyo kubugorie mesigo gose chibeba imechiro ya daraja 2 nigo barebirira kubwatekana no burayo bo biborase chireyo asa inenda mange na kwariganira tonyanyora senchera iyo boye kiranure tariane an Barongo. Obo sombi nigo bwatene ni wachinsemo cha classic Kapsabet asaba onchireri bago korobo sombi bwa matatu asensemeyo amona bamenyi bensemeyo babwaterana gotange pare USA bikore binge bime basokano byabere bigokoreka sensemeyo boigo nigo batebrebuna asege kakimeti nyebere niga banta bange basiriye magima basogota chone kigali chiko minyokase chimbero chinene ase ensemeyo ya Kapsabet. Kenoi na aswa katika hapa Kapsabet town tumeona kumekuwa na reluctance in authority. Tuko na county government ambaye mimi naweza nikasema ni kulalia kazi wamelalia kazi, and we are not going to take this for granted. Tunatakikana tuachishe watu ngapi wafe ili tuweze tukasema kwamba hapa inastahili kuwe na bumps. Ukiingia town inafaa kuwe na speed limit ya 50 below 50 ama 30, na hakuna kitu nyingine. Hawajazingatia msingi sana mambo ya speed hapa, kuanzia watu wa pikipiki. Kwanzia hii mwezi kwanza tumepoteza watu wengi, kwanzia watu wa pikipiki, magari. So hata ukiegesha gari yako kando uko na wasiwasi. Tumeitisha county atuwekee permits, atuoni wakifanya hiyo kazi. So far last week walikuwa watu wawili, waliwa mama wawili hapa. Leo asubuhi wameua msichana mwingine, pale hali yake vile iko. So tumeweka ndio county government ya Nandi waone tumefanya kitu, ndio wakuja wafanye. At least waweke hata several crossing. Omori kibweke mbeki aguse governors watch mosubati Recho Tundo oyubwego koriye kergo kyobo governor me county ya Kisii nigamo chirio korosi wa kumoswado yorigetigo chikoroberia buna bagavana n'abakabaira ba councilor bari baritayire barachiko bagwa kanwa Recho nigayichanire nagote babuna ba Kenya bange nigo bagendera gwetero botaka korende bari babwate chibesa nabo bakoriye kogania komenterwa nigo bona bolire ngane yo echikorigereri wabwikira nunarieta achekoreto mochanda samatuko alebosio ukuriye kirugo cy'ubugabana Kisii County 2022 onte tukotebanga twarorere bone bill ya rosiwe yo kwa gavana n'abantu bande chibesa cha retirement package ntegete kotebanga chibesa korora bachiri chinyinge Kenya ga tubwata abantu baitu baritahete bakuru councilor batara kindigions tubwate abantu baitu bakore gasi na clan elders tubwate community health workers tubwate abantu bana bange community policing bakuru services ya Nigobono tunda aruroko borie gochiase serikali korigereria abantu banse abo bagukina bono nabo igekero bakorosie bintu bararigereria na korengereria buya nigobo igore cyane ro komenta kwa magori ya maguta ayu atigeta abananchi bagenderete kurira tebanga ebyasale byabigiriri gwiso bwagare nande tuligererie gento yakorosi ukebe gento kire sustainable ikigara mbate abanga egabana gikurita guchibasa chinyinge and at the end of the day kaya guchibasa chinyinge chigabana chita various tusigo count nane guchwakana echigo sinywa go sustain yegento ikyo gotiga baligereri amangana aya bose mnago korwa ikigara boniga abakenya batayite koranga omuntu onse ero ligere yunga kyagokina tuligereri bali bakwenyara bali igoro antunya kuba mentera boka abanse bali kurunze onteyo kuba mentera kende problem yako wo throughout. So mimi naomba bali bagwete binde baraliriri bintu bakore gento kire sustainable baba soko kore gento kigo wa kwa sometime kiwe kasigete yasinye kuwa boniga ebe ye petrol ya chiriguru aba Kenya nkulira bale bakubulinga kitoko serikali yitonga endumwa
Omobungo Nyaribari Chache Richard Nyagaka Tongi nigaragire Kiara ebikore by'abonchorya babosongo kuna kuminyoki wakera chingaki okwana nemesete mangana mayani gotongi yali ira yogo chigotora chinkwana no mugabana bwe county ya Kisii Moske James Ongwae elikweneke bune bikore byo byaerire Radio Funa ase okonyori bageria beno tachi abantu baito na kubarerera twate bigabana Ongwae na dengo morinda sesimi no nyendo kobeka lichi kubosongo tiabari beke Nigobono tongi aruro kobori gocha somo gavana Ongwae kwene kibuna baskali baye konyora bara maegelio igoro buna bara korega sibako bwaterana n'abonchorya ba Kisii natari okoba minyokia kera chingaki gavana no montomuya na chaga take step so that abasigari bari babe trained with training ingia bamanya ngaki customer service ngaki bawudine chi customer chiabo because chi customer chibari igete n'abantu koje byasara bari akira kare bako bamusenjeri najo bako bakurura taoni teringia wanzo goika bako rutana magana bako tuworuta nenjere ngamuneri igonko yori tore taoni yaito yabanya byasara ba treat kubina chi customer nabu chi king customer is king ero maelio without the customer byasara mbio birabe Bosongo. Esabe amaboko tenena ale kruase oyomino beranka asobwa moto bue corona emesa iya mangana maya una zekire mangana ya bene mangana ya wasongo Mwanchamo tegeri nekene buna yonsi nigo gendrute kunyanyora kurwa SMS itia mangana mayime radio buna 102.0 FM tiga gendrego kumanya buna ato ikira SMS itia mangana mayari tuko liarero wodi abo baracho nigere nekie kwego keria na mona sense moye chipara echicharo siwe na kobachi nyinge chiabo mochandondo tayo ukwana ritko liarero kurwa service wodi abo baracho mu MC Ibrahim Ngubo Mose nigo aerere meroberi akorire kurugesa service asebo igate babuna nachiko gendera ko bakorera bana inchi emereme eri atarayikirani bado Sense moyo beremini go Ibrahim ate babuna tayare baira bare michi abukato chogo simekamo na matoke sebo igate babuna bachakire getuo kyoko gendia yoko kendia mabere asensemo ya kigati serikali yatwa ningobuna matoke ntwa sabraira baremi yatwa chiapukalo ntwa abaremi nabo igo najanga beka ase tugukenderia mabera itu alikigati ese machine idiye kawere mari kono ni machine mubalaga ko story yari ege tutage koira Abantu bagokorega siyo kuvugulia mesigo gose chibeba imechiro ya daraja 2 nigo bemurunganirie na gotababuna barayi bari babatenenerete nigo bakuba unereria se chireyo nigo batababuna mbago kirinenchera barayabo bakobaira Mosekito Joseph Nyagaka na twariganiretyo mugano igore chibebechyo bali bakubuguli mesiga sechiro ya daraja 2 gose bamanyekaine buna beba nigo bono banyarako bawe soki na goteba ngabarayi babo bali babatenerete bali kubaira senchira ya maskani asogonje goita barayi to chorete gari daraja 2 bangere gote chaya sende gedeyo edijuto ko buguli mesiga bana bata chayde baru chantundo ko bangos lakini wana maramishi to arule tigata konya na segende gegara gega ebiongozi na ino mwa tema gotoligere muna into aba murabe chinguru abatokorega sine chinguru batorigeri mbakorigeri onorigeri muna election keregocha kereto ikaranste aliamo na bakonya bagocha batotebinga kabamo moto chore twate makobachora na inu mwate magotorigeri ga kintu ntunechi asala toko haso tusikane abara ya to bwata moto ikaranse si uniform wante bayetu sisi hachapata kitu chochote alafu kufikia hapo viongozi walichaguliwa sisi tuko na shida zaidi hawatuongozi kama wale ambapo wananchi kama mtu yoyote market
igali muna tokora chiuni nchiro tokora eu lakini kwanyora ubaguzi nekaro kwanyora abande bakweu abande ntori kweu twensi n'abakenya abamo nigo bamentire na goteba ng'ekero yomo banyarre ko bagakonyora obokongusi gosiriribwa muno yomwabo nigo baraye batari kubaikanga senchere mo yokubasira motete twakirisha na kara tubwata obokongo no muchango yoka motete koru ndijibe abatwa udumiana yo muchango twakara muchango numwacha mwero kabarai mwacha kwe bwata chimaiki obokora ndo twasabire todumiane una bakenya abamo no yaso obokongo twanyore bono muno bamatanga nini ebiongozi gake mwatoligereri igonche gentokero kindasabe tutware gake obomo korende nigo bamentire na goteba ng'abaraye abuna obanyarete ko bakubakira chikuru na kubabeka siobisi eli banyare ko bakubakorre mechande nde yonsira nyare ko bagi ko banyora manyakere muri egari ni ntuto baire tororo moko nyako ibe kororo ni ntuto ko ibe ka moto atana kitigato choro igo mwate makoligeri sana njese gentokero kindasaboteba kana kya mangana sa munda baba kwanira mangana ai kene ndo chaire ndo kindate ya bana ya ndo bato tenene ta liste nyaro monto ko sirande monto wacha kwa bato ligu ani otama etikendi yonsi ko anyara swa itambo monta ko manyanga APCD kuikire ko wakwa ndo kakinda kwa neke ndo bacha eti lakini rende abara ya to bwata mwato ikaransire kwatiga matarabu inko reporter ya radio vune chiamate chinyinge nigo chiasarekire kubwatekana no gotamanya buya igoro y'echinchera cyo kubangoro iburase bari barase nyomo kurengana no mu bisotenere tafia yo kubangoro iburase county ya Kisii leo Ogega gukona chinsemo cha Mosocho dispensary kitutu cha South me county ya Kisii igaruko kubolia gochia sabantu bari barase nyomo weikaransana gokwanira igoro yo kubangoro igoro iboro eli bache komanya boikira no chinchera barabe bagotumia otikana nayo barayi bedini yege Islamu korwa wasinegisho nigo bamochiria barayi bage siasa abo bako bangaina abananchi bakorawa na Sheikh Abubakar niga barayi abo batebrebuna abana siasa nigo babwate oboincho bonge omoteneneri bwa imam aiga Kenya Abdalla Teka niga baganiri aba imam ko bwatera namone wizara yabochenu eriko bekemerebiri yako na ne chanjo ebinyinyi bya corona yemesigiti. Siasa sahi wanaenda mbio kufanya miungano. Miungano hii inaungana kwa kikabila. Ya kwa kabila fulani na kabila fulani iungane ili ipate kuongoza nchi. Paka na kugawanya wanagawanya. Wanasema sisi tunaweza kuungana na mrengo wote ikiwa tutapewa 40%. Swala letu kama viongozi wa kidini, tunasema na hao watoto mayatima watapata vipi hiyo 1% yao? Wanasiasa wawache kutafuta mbinu za kugawanya wa Kenya. Mkenya yoyote anayekuwa na sifa ya uongozi apewe aongoze. Kama mwenyekiti wa baraza la maimamu na nchini Kenya, nikawahimiza maimamu waweze kuzungumza na wale ambao wanahusika na wizara ya afya, ili ikiwezekana wale ambao wanahusika na wizara ya afya waweze ku chiteka cha butukire 14 mwancho mwategereri mweri bwa magana magia senchira yobwikira no gwetara radio buna 102.0 FM biyamuna singi nchuwa chora ko yategerera ko SMS ite magana mayime radio buna 102.0 FM ikomine mwani nkomanya senchira yobwenge ikomine ibira senchira yobwenge ense ya maigoro na senchira yobwikira no nakoganira bwategera radio buna 102.0 FM eritariane an Barongo. Uyu noro mweli obwa mangana magia asentira yobwikirano.